Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n differu ffwythiant yn sydyn. Mae'r rheol ar gyfer differu yn sydyn ydy hyn. Os oes gennym ni, os yw y ffwythiant o'r ffurf a rhyw rif a, lle os i x i pwr n, yna i differu i gael dy by dx, sef y graddiant neu'r cyfradd newid, dyn ni'n llosi y pwr n hefo'r cyfernod a wedyn mae hwnna'n cael ei sgwennu fel hyn, n llosi fo a, ac dyn ni'n defnyddio hwn eto x i pwr n, ond hefo'r pwr 1 yn llai, felly nid n fel y pwr, ond n tynnu 1 fel y pwr. Felly llosi y pwr hefo'r cyfernod n a tynnu 1 oddi wrth y pwr. Dyna y dull ar gyfer differu yn sydyn. Felly, enghraifft, os oes gennym fi ffwythiant o'r ffurf yn hafel i 5 x i pwr 4, yna i differu i ffeindio dy by dx. Dwi'n llosi y pwr 4 hefo'r cyfernod 5, mae 4 5 yn 20, ac yna dwi'n tynnu 1 oddi wrth y pwr, 4 tynnu 1 yn 3. A dyna ni. Os ydy yn hafel i 7x dydyn ni, tro mae differu dy by dx, os gennym fi ddim pwr yn fan hyn. Ond os ydyn ni'n cofio fod x ar ben ei hun yn golygu x i pwr 1, yna fydden ni ddefnyddio'r rheol. Mae o'n 1 llosi 7 yn gyntaf i gael 7, ac os dwi'n tynnu 1 oddi wrth y pwr yn fan hyn, mae gennym fi x i pwr dim. Ond wedyn, mae yna rheol indexau yn does, un o'r rheol indexau yn dweud fod x i pwr 0 yn golygu 1, felly 7 llosi fo 1 ydy hwn mewn gwirionedd, sydd just yn 7. A mae hwn yn da i gofio dweud y gwir. 7x oedd hwn yn reiddiol, os y 7x yn differu reid 7, fe bai ni'n cychwyn efo dydyn ni 14x, yna wedyn y differiad fyddai just 14. Mi fyddai 8x yn mynd i 8, mi fyddai negatif 6x yn mynd i negatif 6 ac yn y blaen. Felly mae term sydd just fel x, hefo'r rhif o'r blaen o, yn differu reid dim ond y rhif. Ar y llaw arall, os oes gennym fi rhif i gychwyn, dydyn ni yn haflu 6, yna sut dwi'n differu hwn. Wel, mae haf i gofyn fan hyn fod 6 ar ben ei hun yn gallu cael ei sgwennu fel 6 llosi fo x i pwr 0. Eto, mae x i pwr 0 yn 1, felly 6 llosi 1 di hwn, sydd just yn 6 be nes i gychwyn efo. Ond os sgwennu hwn fel hyn yn awr, dwi yn gallu defnyddio yr rheol i differu. Dyn ni'n llosi y pwr 0 efo y cyfernod 6, mae 0 llosi 6 yn 0. Wedyn 1 i ffwrdd o'r pwr, dim yn mynd lawr i negatif 1. Ond mae dim llosi fo unrhyw beth yn dim, felly mae dy by dx fan hyn just yn 0. Ac eto mae hwn yn un da i gofio. Os ydych chi'n cychwyn efo unrhyw rif, dydyn ni 237, mi fasa'r differiad yn fan hyn yn 0. Os dwi'n differu, dydyn ni negatif 8, os o'n 0. Os dwi'n differu pi, sydd eto'n rif, os o'n 0. Felly mae hwnna'n un da i gofio. A wedyn, os oes gennych chi ffwythiant sydd yn gyfuniad, sydd yn swm neu'n wahaniaeth o termau fel hyn, ydych chi jyst yn differu pethau'n unigol ac yn adio neu'n tynnu wrth fynd. Felly, enghraifft, os oes gennych fi 5x i pwar 6, tynnu 3x di sgwario, adio 5, yna i differu fan hyn, i ffeindio dy by dx, sy'n ni'n differu'r termau'n unigol. Felly, i gychwyn, 6 llosi 5, 30, a wedyn y 6 tynnu 1 yn 5. Wedyn, 2 llosi negatif 3 yn negatif 6, 2 tynnu 1 yn 1, felly x i pwar 1, ond mae sgwennu hwnna fel just x. A wedyn rhif yn fan hyn, cofiwch be nathon ni ddangos yn fan hyn, mae'r rhifau'n differu i reid dim byd, felly dos o ddim byd yn dŵad o differu'r 5 yn fan hyn. A wedyn, mae yna bell i gwestiwn arall, ydych chi angen bod yn ymwybodol o'r rheolau indexau. Felly, enghraifft, os ydych chi'n cael cwestiwn sy'n gofyn i chi differu yn hafel i ail isradd x, yna wedyn, os ydych chi'n cofio'ch rheolau indexau, mae ail isradd x rhyw fath x i pwar hanner, a gyna mi ydych chi ddefnyddio y rheol gynt i differu. So, y pwr hanner llosi cyfernod 1 yn fan hyn, so hwn yn 1 x i pwar hanner, hanner llosi 1 yn hanner, a wedyn tynnu 1 oddi wrth y pwr, hanner tynnu 1 yn negatif hanner. Nawr, gewch chi adael fel un os ydych chi isio, neu falle os ydych chi'n gallu tacluso ni fyny pwr negatif yr fraction, 1 dros
Wedyn, yn fan hyn, so x i pŵer hanner, a wedyn sy'n ni'n gallu trwsio hwn neu tacluso hyd yn oed yn fwy os dwi eisiau'r ail isradd yn ôl. Mae'n 1 dros 2 ail isradd x. A wedyn un arall i orffan, dydyn ni bod fi'n cychwyn hefo, dydyn ni 5 dros x di sgwario. Na'r eto i ddifferu hwn, dwi angen cofio'r rheolau indexau ac ail ysgrifennu'r cwestiwn fel 5x i pŵer negatif 2. A wedyn, fydda i ddefnyddio'r rheol i ffeindio dy by dx. Dwi'n gwneud y pŵer y negatif 2, lle os i'r cyfernod 5, mae hynna'n negatif 10, a tynnu 1 oddi wrth y pŵer, negatif 2, tynnu 1 yn mynd lawr i negatif 3. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.